Azul akk fell-awen, azul akk fell-akent, ssarameɣ aql-iken-id akk tgerrzem. Lɛid-nwen tamerbuḥt, ncallah ad tettɛeggidem u ad trennum. Ncallah d lɛid i s nesɛeddi ṣṣeḥḥa u lehna. D acu ad d-nini? Nekk ass-agi ad xedmeɣ, kkreɣ-d ṣṣbeḥ zik, aql-i ssewwayeɣ seksu, seksu ata presque yewwa. Mazal-iyi kan taɛeṣbint, ata heggaɣ-tt-id. Mi d-kkseɣ seksu-ina, ad t-xedmeɣ deg tmermiṭ à part, akken wakken xaṭer lmerqa-ina dayen tewwa. Donc, kagi akk ur tetti wara lxeḍra. Acu ara wen-d-iniɣ, ncallah ad d-ifk Rebbi ṣṣber akk i twaculin, i widak akk i d-iḥussen s yiwen uɛeggal twacult ulac-it. Acu ara wen-d-iniɣ, d tagi d ddunit, ass-a nella, azekka ulac-iyi-aɣ. Deg ddunit-agi aql-aɣ d imsebriden kan. Nfaṛes kan ad nxedmet ayen yelhan, atah ad nečč ayen ifuḥen. I d ṣṣeḥ, ma teḥḍer lɛid, nekk ur ttskiddibeɣ ara fell-awen. I zik-nni ttefraḥeɣ akkit, tura ttefraḥeɣ ɣer lɛid, mais imensi n lɛid, d lɛid akkagi-nneɣ akkit. Ttḥussuɣ-d mliḥ, voilà, beaucoup plus, ma d-mmektiɣ mi lliɣ mecṭuḥeɣ amek i t-sɛeddayeɣ. Donc, d lḥaǧa nniḍen akk. Hatah le charme n lɛid ɣur-neɣ, ma d-nekker akken ṣṣbeḥ, axaṭer nekkni nezdeɣ, nebɛed ciṭuḥ i taddart. Axxam n jeddi yella deg taddart, donc ṣṣbeḥ zik nettḥar akk, nekkni s warrac ad d-nekker. Ad nruḥ ar win, ar taddart, ad nruḥ s axxam n jeddi. Ad t-yerḥem Rebbi. Ad nečč seksu n yaya, donc yaya xuxa s teɣzi leɛmer-is. Donc, ma ur nečči ara seksu n yaya, am akken mačči d lɛid. I jeddi daɣen-ik-id, toujours ad ɣ-d-ittɣafar jeddi. I nettɣafar-it-id, donc netta yettɣafar-aɣ-d, yetteg-aɣ-d cwiṭ n yidrimen et tout. Teẓram arrac imecṭaḥ amek, lɛid, hatah. Nḥemmel cwiṭ n yidrimen imecṭaḥ, s wacu ad d-naɣ leḥlawat, ticufiḍin, s wacu ad d-naɣ tiḥaraqatin, hatah. Donc, beaucoup plus, annect-agi akk i ttmektayeɣ mliḥ, mliḥ, mliḥ. I qqareɣ-as lukan ad d-yuɣal kan yiwen wass akkagi-nni ad t-id-ɛiceɣ, hatah. I ɣas ur nelsi ara akken ilaq, ɣas akka, ɣas akka, mi lferḥ n zik-nni d win n tura mačči kif kif, ṣṣeḥ kan. Mačči kif kif, ad d-teḥḍer imensi n lɛid, ad newwet akk lḥenni. Ad nefṛeḥ, d lḥaǧa nniḍen, vraiment d lḥaǧa nniḍen, wellah. I hatah, donc, ma d-mmektiɣ akk daɣen-ik-id widak akk i d aɣ-iǧǧan akk deg la famille-inu et tout, soit d Dda Belqasem, soit akk, donc, hatah, deg leɛyud am tigad-agi d ṣṣeḥ, mačči d lferḥ kan, mačči kan, hatah, donc, ad d-iniɣ, hatah, donc, timatin akk daɣen-ik-id, neɣ tiwaculin akk ilindi deg tmes, iruḥen akk iɛeggalen n twaculin-nsen, aseggas-agi ulac-iten, ilindi kan lweqt-agi llan, donc, ur ten-nettu ara, atan deg wulawen-nneɣ, ɣas ur ten-nessin ara, ɣas, donc, je parle, nekkini kan personnellement, xaṭer, hatah, ttḥussuɣ u ttxemmimeɣ aṭas, aṭas, aṭas ɣef kra n leḥwayeǧ, akka i giɣ, akka i mugeɣ, Allah ɣaleb. Ur ẓriɣ ma d ayen yelhan neɣ d ayen n diri. Donc, hatah, ad wen-d-ifk Rebbi akk lkuraj, ad wen-d-ifk Rebbi akk ṣṣber. Hatah, lɛid-nwen d tamerbuḥt, kra n widak yezlan izamaren, daɣen-ik-id, ad d-iqbel Rebbi, ncallah. Donc, nekkni, mačči deg uxxam ad t-nezlu, donc, nekmandi-t directement, ad t-id-zlun, teẓram, l'abattoir et tout, s yisem-nneɣ et tout. Donc, ur tettut ara belli lɛid-agi mačči kan d lɛid n uksum, neɣ d lmakla, neɣ d lɛid, hatah, ad nemsamaḥet, ad nemɣafaret, ur nettaṭṭafet ara ccḥani, ur nettaṭṭafet ara, ha tuzmiwin tuḥsifin deg wagar-aneɣ. Yelha ssmaḥ, yelha leɛfu, ɣef wayagi ttilint leɛyudat, i wakken i k-id ad nemqarabet akk deg wagar-aneɣ. Hatah, win ur yettlaɛin ara weltma-s neɣ tin ur yettlaɛin ara gma-s, hatah, c'est l'occasion, seg ad msawalen, ad mlaɛin, ad mɣafaren. Widak akk yesɛa yizlan akk izamaren et tout, txemmemt ɣef imeɣban, ɣef widak ur yesɛin ara, ṣeddqewt-asen. Mačči d, hatah. Akken teẓram, ma tesɛam tiwelliyin daɣen i k-id, sferḥemt-tent aseggas-agi. Sferḥemt-tent am yal lɛid. Hatah, d ṣṣeḥ, mačči d aɛebbuḍ kan deg ddunit-agi-na, ama teggeḍ-as yiwen aṭas akka, akka, mi ma truḥeḍ ɣur-s déjà s wudem-ik, tbeddeḍ-as ɣef tewwurt, ad tesferḥeḍ aṭas, aṭas, ad as-tini lḥemdullah sɛiɣ tawacult i d-irzan ɣur-i. Hatah, d acu ara wen-d-iniɣ, lɛid-nwen tamerbuḥt, ncallah ad tettɛeggidem u ad trennum. Hatah, d acu ara wen-d-iniɣ, ass ameggaz, ass amerbuḥ. Donc, nekk ad kemmleɣ seksu-inu, ad xebduɣ axeddim ɣef 11. Hatah, ad d-ifk Rebbi akk, ncallah, bon courage akk wigad-ik, d tidak akk ixedmen ass-agi-na. Ihi, ar tikkelt nniḍen, tanemmirt-nwen, surfet-iyi ma yella anwa i d-sruɣ, Allah ɣaleb, tikwal ur zmireɣ ara ad ṭṭfeɣ imeṭṭawen-iw, ɣas ad ruḥeɣ ad d-hedreɣ akkagina, ttruḥun-d weḥd-sen. Hatah, acu wen-d-iniɣ, ar tikkelt nniḍen, qqimet di lehna lxir, lɛid-nwen, lɛid-nkent, d tamerbuḥt, akkit, a widak akk yellan di tmurt, di lɣerba, myal amkan, myal amkan, akk, akk, widak akk i d-iṭṭafaren, tanemmirt-nwen s tussda. Donc, ur kupiɣ ara ḥedd ṣṣut, ur ttɛeṣṣibeɣ ara. Wala tiṭ mɛa tafat. Aqerba ad ttruɣ tani-d ṣṣeḥ, hatah. D azeggaɣ ay acki, yella d aqerḥan. Hatah, s tezmert-nwen. Bye bye.